hijas del aguacero, musas que desde el cielo me dieron su bendición. Y yo aquí abajo tan cuenco, perfumado con sus dones derramados en canción. Chaparrones repentinos y un relámpago ladino me dieron la claridad. Y al mostrar lo sucedido, sean ustedes bienvenidos a mi cristalinidad. Y al mostrar lo sucedido, sean ustedes bienvenidos a mi cristalinidad. Abrió su bollo de papel y practicó escondidas, sabiendo que vendría. La quiso impresionar, que será de este cielo si un ángel ha caído. Alejo Casariño es quien quiere bailar. Pero llegó de pronto, cayó el papel al suelo, Alejo implorando al cielo que deje de temblar. Y estiraban los fuelles un chamamé cansino, y Alejo un monte crecido del lugar. La bailanta zapateó su receta perdida, y Alejo inflando el pecho tuvo que improvisar. Como le va a mí, me dicen el Alejo, ¿qué será de este cielo? Y no se acordó más. Ahorrece palabras, yo ya miré sus ojos, me han dicho lo que he querido algún día encontrar. Y estiraban los fuelles un chamamé cansino, y Alejo un monte crecido con la flor del lugar. Y Alejo por el silencio, y eso que hice fue una presentación de este proyecto que tengo actualmente, que de canciones de corte bien regional, bien litoraleñas, que se llama Hijas del Aguacero, que es mi último trabajo. Y bueno, y esta primera canción es Alejo, un rasguido doble de un personaje imaginario, así que es de todos ustedes, no hace falta que lo explique mucho. Ahora sí voy a hacer una canción de un personaje bien real, bien entrerriano, y que supo conquistar el mundo casi sin salir de su Gualeguay natal, personaje de la literatura. No sé si conocen a Juan L. Ortiz. Sí. Bueno, esta canción es un gualambao, género que conocí no hace tanto, a raíz de unos encuentros con Ramón Ayala. Porque esas risas. Gran personaje y bueno, uno de los grandes autores que admiro tanto. Se llama simplemente así, Juan L. Mece el viento el álamo, brilla universal.
de turca, cántaro que vuelca su raíz fluvial. ¿Quién pudiera ser el aire en la pluma de Juan L.? Cuando el río pasa a través de sí, apoya en la mesa su pobre candil, y el papel en blanco se deja morir eterno. Que me gusta mucho, que es una de las primeras que pude hacer hace unos años cuando me animé a esto de cantar lo mío, y es un género que no es litoraleño, es una zamba, es bien del norte, pero sí tiene una letra, es una canción de amor, pero también habla de las cosas simples, el valor de las cosas simples y cosas tan regionales en este caso como algo que es tan lindo que es comer mandarinas al sol, que no sé si lo tienen a eso, pero no se sabe por qué, pero es muy lindo y dicen que si son robadas mejor, así que bueno, mandarinas al sol, esta samba. Silencio de mis noches que se hacen escuchar, susurran tu nombre, los busco, se alejan, no puedo encontrarte, pero sé que estás, los busco. Si el río duerme en calma, ya te reflejará. Me ayudan los rayos de luna. No hay bruma, ya muestran tu cara en mi oscuridad. Los rayos de luna ya muestran tu cara en mi oscuridad. Baila con mis soledades esta samba de las cosas simples y vuelvo
del sur. Ya me acerco a tu cuerpo, a respirar la paz que llevan regresos al pueblo. Son vientos que barren las hojas de mi soledad. Regresos al pueblo que barren las hojas de mi soledad. Me envuelves con tu pelo en el giro final, y entre estos acordes despierto. Fue un sueño y empiezo esta zamba para recordar. Fue un sueño, despierto y empiezo esta zamba para recordar. Baila con mis soledades esta zamba de las cosas simples. Vuelvo con vos a comer mandarinas al sol. Y vuelvo con vos a comer mandarinas al sol. Bueno, ahora voy a hacer una canción. No sé si alguien sabe algo de guaraní por acá. Sí. Oh, entonces no la canto. Bueno, yo sé muy poquito, estoy aprendiendo, porque me interesa, porque yo soy de Gualeguaychú y fue habitada, o al menos han pasado miles de guaraníes por nuestros ríos. Los, digamos, nuestros indios son los chanaes, pero fruto del intercambio, el comercio y las guerras también, hubieron muchos guaraníes que dejaron su idioma, que es lo más valioso, ¿no? Y esta canción se llama Che Panambí, o Che Panambí. Panambí es mariposa, y Che es un artículo posesivo en primera persona. Esto es, significa mi mariposa. Y la compuse cuando me enteré que iba a ser papá, así que... Bueno, enseguida fui a buscar la guitarra, porque no podía más de la emoción y quise escribir esto. Che Panambí. Thank you.
fuego dentro de mí, con sus fulgores de Panambí, con sus fulgores de Panambí. Veo sencillamente mi realidad tan envuelta en este sueño que no quiero despertar. Vuelo de luz, de fuego y fragilidad, Panambí, pequeña reina de los días que vendrán. Panambí, pequeña reina de los días que vendrán. Panambí, pequeña reina de los días que vendrán. Ahora traje una sorpresa especialmente preparada para esta noche. Personalmente tengo todo el vértigo que voy a hacer una canción por primera vez. Una canción que hice la semana pasada. Y la quiero estrenar acá porque es un ciclo que valora a la gente que canta sus cosas, ¿no? Esta palabra que anda, el ciclo tan lindo. Me siento en convocatoria, así que a modo de agradecimiento voy a hacer una canción que compuse cuando conocí la historia del fusilamiento del Che Guevara, pero se me ocurrió escribir no sobre el personaje principal, en este caso el Che, ¿no?, sino sobre el fusilador Mario Terán. El fusilador que tiene, por supuesto, nombre y apellido, que es una persona que hoy en día está vivo, por supuesto. Que está vivo es un decir para mí. Bueno, algo de eso escribí en la canción. Se llama así, El Fusilador. Cuando la siesta y el sopor de la selva lo cubren todo, el aula sola, ya toda la América quedóse afuera y adentro el miedo, el habitante oscuro de su desvelo. Su manto, la culpa ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Tendió su manto, la culpa ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Bolivianito, tiempo atrás, hoy un cipayo fusil en mano presto a matar, pero en la higuera fue el final, el condenado pasó a la vida y murió el verdugo lleno de culpa y longevidad. Póngase sereno y apunte bien, usted va a matar a un hombre. Póngase sereno y apunte bien, usted va a matar a un hombre. Ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Mancha de tiza, pizarrón, charco de sangre y piso de tierra donde cayó. Quien dio su vida y la entregó, hasta por la vida de su propio fusilador, que es templadera de sudor y alcohol. Póngase sereno y apunte bien, usted va a matar un hombre. Póngase sereno y apunte bien, usted va a matar un hombre. Jala el gatillo y ya comienza el tormento de su destino. Carne en el suelo y la mirada viva de un hombre muerto.
Por un instante guardó la selva el eco de dos disparos. Tendió su manto, la culpa ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Tendió su manto, la culpa ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Tendió su manto, la culpa ganó el espanto y entró en los ojos de Terán. Agradeciendo, ¿no?, a este ciclo, ya lo dije, palabra que anda, hermoso ciclo de aquí del sindicato. Y quería agradecer en primer lugar a Juan Carlos Muñiz, que no sé por dónde anda, por allá, ahí levantó la mano, por la convocatoria, porque la verdad que no hay muchos lugares donde se respete tanto al cantautor. Directamente no hay muchos lugares para el cantautor, pero bueno, yo toco generalmente en trío, pero me gusta esto de también poder tocar solo, no hace mucho que lo hago. Así que muy agradecido a vos, a Jorge Marcial y a la distancia, a Marita Londra, que fue la impulsora de todo esto, gran referente y paisana mía. Bueno, a Juan Carlos Guerrero, que no sé por dónde anda por ahí. Bueno, muy agradecido a ellos. Y bueno, me voy, le dejo lugar a mis compañeros. Quédese un rato más. No, dice, quédate que te va a quedar acá. Vaya pobre. Bueno, voy a hacer una canción que representa a mi provincia, si bien no es el único género que habita la provincia. Es una chamarrita, es característico. Se llama Remando, que es una característica bien de nosotros, los litoraleños al menos, y de tantos otros también. Este remar constante para conseguir nuestros objetivos, pero en mi caso, al menos en el ambiente artístico, no es un remar que pesas, no es un tedio esto de remar, sino que todos estos resultados, como estar con ustedes esta noche, para mí es toda una frutilla, un postre, una chapa linda de todo este camino que he emprendido musical. Así que, bueno, muchísimas gracias, Remando. Salta y brilla en el remanso, vuelven flautas a tocar, chamarras amanecidas del barro y del pajonal. Verde el negro, que ya no está. Lenta y suave mi remada sobre el quieto reflejar, me va pintando la vida, pintando mi identidad con vida.
y canoa que besan camalotes entrerrianos. A un horizonte claro llegaremos remando. Soy hombre y canoa que besan camalotes entrerrianos. Detrás voy dejando un cielo que verdeaba en el pasado. Delante voy por mis sueños litoraleños remando. Como van los días, arreando la vida, picaneando sueños, las tormentas no podrán doblar ese puño fiero sobre las riendas, con caballo y senda soy destino y soy señor. En el amor voy, en la pasión voy, en la ilusión voy, por el camino, sombra, viento, lluvia y sol. Galopo los campos, el lazo zumbando, peligros guapeando, llevo en mis alforjas un cariño y en el alma libertad. Como va rodando el cachape, por la vida voy, midiendo la huella, ardiendo una estrella, en mieles del alma. Guapo en el sendero del amor, rueda el corazón por heridas viejas, curtido de invierno, cicatrices del dolor. En el amor voy, en la pasión voy, en la ilusión voy, por el camino, sombra, viento, lluvia y sol. Galopo los campos, el lazo zumbando, peligros guapiando, llevo en mis alforjas un cariño y en el alma libertad. Sé que yo he nacido para andar bajo el ancho sol, en la inmensidad, dueño del valor. Sencillo de la tierra, el viejo río, los misterios del Tupá. Mm.